ké hallelujah. Èní ni ọjọ́ kọkànlá nínú àwẹ̀ pípa ìrunú ọ̀tá. Ẹ jẹ́ ká kọrin báyìí. Bàbá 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 o bàbá, ẹ ṣé o bàbá, ẹ ṣé o bàbá, èmi ń dúpẹ́ o bàbá. Jésù ẹ ṣé láyé mi o bàbá, ẹ ṣé o bàbá, ẹ ṣé o bàbá. Mo wá ń dúpẹ́ bàbá fún oore rẹ lórí wa o bàbá. Ẹ ṣé o bàbá, ẹ ṣé o bàbá. Àwa dúpẹ́ o bàbá. Ẹ jẹ́ ká gbàdúrà báyìí. Gbogbo ẹ̀mí máa ń múni tó ń ṣiṣẹ́ nínú ìjọ yìí. Ó yá àgbé òde lórúkọ Jésù, àgbé òde lórúkọ Jésù, àgbé òde, àgbé òde. Ó yá di gbígbéde, di gbígbéde, di gbígbéde lórúkọ Jésù. Ẹ̀mí máa ń múni tó ń ṣiṣẹ́ nínú ìjọ yìí. Ó yá di gbígbéde, di gbígbéde. Àgbé òde ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Ìwọ ẹ̀mí òkùnkùn àìmọ̀kan tó ń ṣiṣẹ́ nínú ìjọ wa. Àgbé òde jáde rẹ̀ kó sọnù lórúkọ Jésù. Gbogbo ẹ̀mí òkùnkùn àìmọ̀kan tó ń ṣiṣẹ́ nínú ìjọ orúkọ iná àti iṣẹ́ ìyanu. Àgbé òde. Ó yá jáde rẹ̀, jáde rẹ̀, jáde rẹ̀ kí o sì kú, jáde rẹ̀ kí o sì kú lórúkọ Jésù. Jáde rẹ̀ ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Gbogbo ètò ọ̀tá láti dójú ti ìjọ orí òkè náà àti iṣẹ́ ìyanu. Ó yá ta padà lórúkọ Jésù. Ta padà, ta padà, ta padà orúkọ Jésù. Mo ní orúkọ Jésù yá ta padà. Mo ní gbogbo ètò àwọn òkùnkùn, ètò àwọn ọ̀tá láti dójú ti ìjọ yìí. Ó yá ta padà, ó yá ta padà, ó yá ta padà ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Gbogbo pẹpẹ ẹ̀gún nínú ayé mi, mo fà ọ́ lulẹ̀, mo fà ọ́ yá, mo fà ọ́ lulẹ̀, mo fà ọ́ yá, mo fà ọ́ lulẹ̀, mo fà ọ́ yá. A ti kọ́ wípé Jésù ti rà mí padà kúrò lọ́wọ́ ẹ̀gún òfin. Nítorí náà gbogbo pẹpẹ ẹ̀gún nínú ayé mi, ó yá mo fà ọ́ yá, mo fà ọ́ lulẹ̀, mo fà ọ́ yá, mo fà ọ́ lulẹ̀, mo fà ọ́ yá, mo fà ọ́ lulẹ̀ ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Ọlọ́run dìde nínú àrá agbára rẹ̀. Tú gbogbo ogun jíjà, gbogbo ogun jíjà tí wọ́n yàn lòdì sí ìjọ orí òkè náà àti iṣẹ́ ìyanu. Ó yá tú wọn ká, Olúwa tú wọn ká, Olúwa tú wọn ká, Jésù tú wọn ká ní orúkọ Jésù. Gbogbo ogun tí wọ́n yàn lòdì sí ìjọ yìí, tí wọ́n yàn lòdì sí ìjọ orí òkè náà àti iṣẹ́ ìyanu. Olúwa dìde nínú àrá agbára rẹ̀ kó tú wọn ká, fàrà tú wọn ká, finá tú wọn ká, fàrà tú wọn ká, àrá gbígbóná fi tú wọn ká, mọ̀nàmọ́ná Olúwa fi mọ̀nàmọ́ná tú wọn ká ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Gbogbo ọ̀tá ìjọ orí òkè náà àti iṣẹ́ ìyanu tó farasin. Ó yẹ gba ìtìjú, gba ìtìjú, gba ìtìjú, gba ìtìjú lórúkọ Jésù, gba ìtìjú, gba ìtìjú lórúkọ Jésù, gba ìtìjú ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Bàbá mi o, Olúwa mi o, ó yá tú àwọn jagunjagun òde ọ̀run, jagunjagun òde ọ̀run. Olúwa tú wọn jáde láti jà fún mi ní ojú òfurufú lọ́run láti jà fún mi nínú ayé níbí. Ó yá ẹ jáde wá ẹ̀yin jagunjagun òde ọ̀run. Ó yẹ jà fún mi nínú òfurufú, ẹ jà fún mi nínú àwọn ọ̀run, ẹ jà fún mi nínú ayé, ẹ jà fún mi, ẹ jà fún mi, ẹ jà fún mi. Ẹ̀yin áńgẹ́lì Ọlọ́run alààyè, ẹ̀yin jagunjagun òde ọ̀run. Ó yẹ máa jà fún mi, ẹ jà fún mi nínú òfurufú, nínú omi, nínú ìsàlẹ̀lẹ̀, nínú ayé. Olúwa nínú igbó, Olúwa jà fún mi. Ó yá jà fún mi, jà fún mi, jà fún mi ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Ipá láti gbàdúrà, láti gbàwẹ̀, láti gbàdúrà àgbáyọrí, láti gbàwẹ̀ àgbáyọrí. Olúwa gbé wọ̀ mí lórúkọ Jésù. Ayérayé, ipá tó ń gbàdúrà àgbáyọrí, ipá tó ń gbàwẹ̀ àgbàṣẹ́gun. Olúwa gbé wọ̀ mí, Olúwa gbé wọ̀ mí, Olúwa gbé wọ̀ mí ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Olúwa Ọlọ́run mi o, ó yá la ojú mi láti rí ibi gíga àwọn ọ̀tá mi. Sì ró mi ní agbára láti run wọ́n dànù, láti fà wọ́n lulẹ̀, láti jó wọn run, láti pa wọ́n run lórúkọ Jésù. Olúwa ṣí mi lójú ti ẹ̀mí láti rí ibi gíga àwọn ọ̀tá mi. Àti kò sì ró mi lágbára láti fa ibi gíga náà lulẹ̀, láti dáná sun, láti pa wọ́n run, láti pa wọ́n run ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Mo gba òye àtòkè wá, òye tó dára jù láti yanjú ìṣòro ayé mi, ìṣòro tó fi mí sínú ìdè. Ó yá mo gba òye àtòkè wá, mo gba ìṣínilétí àtòkè wá láti mọ ohun tó yẹ kí n ṣe, láti fi yanjú ìṣòro tó ń ja ayé mi lógun, láti fi yanjú òkè ìṣòro mi, láti fi yanjú gbogbo ipò tó fi mí sínú ìdè. Ó yá láti yanjú wọn. Ó yá mo gba òye àtòkè wá, ìṣínilétí àtòkè wá ní orúkọ Jésù ni mo gbàdúrà. Àmín.
gbogbo òkùnkùn tí wọ́n ṣètò tí ó ti jẹ́jẹ́ láti dènà àwọn ìbùkún mi níbikíbi láyé, ó yá gba ìtúká, mo tú ọ ká, mo tú yín ká, nípa iná, gba ìtúká, nípa iná, nípa àrá, nípa iná, gba ìtúká, ẹ túká sínú ikú ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín. Òkè tẹ̀mí àti òkè tara yòówù tó dúró níwájú mi, ó yá wó palẹ̀ nípa agbára Ọlọ́run. A ti kọ́ wípé ta ni ìwọ òkè níwájú Zerubbabeli, ó di pẹ̀tẹ́lẹ̀. Ta ni ìwọ òkè níwájú mi, mo ní kó di pẹ̀tẹ́lẹ̀, di pẹ̀tẹ́lẹ̀, di pẹ̀tẹ́lẹ̀. Nítorí náà gbogbo òkè tẹ̀mí àti tara yòówù tó dúró níwájú mi tí ò jẹ́ rọ́nà lọ, ó yá wó palẹ̀ nípa agbára Ọlọ́run àlàyé, nípa àrá Ọlọ́run, ó yá wó palẹ̀, wó palẹ̀, wó palẹ̀, di wíwó, wó palẹ̀, di wíwó ní orúkọ Jésù ní a gbàdúrà. Àmín. Àìlera àdìtú yòówù nínú ayé mi, ó yá gba ìparun. Gbogbo àìlera àdìtú, ó lọ àwọn àìlera tí ò gbóògùn, àwọn àìlera àdìtú, ó yá gba ìparun. Gbiná sọ̀rọ̀, gba ìparun, gba ìparun, gba ìparun, gba ìparun, gba ìparun. Gbiná ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín. Mo fọ́, mo sì tú ara mi sílẹ̀ kúrò lọ́wọ́ agbára kágbára tó dè mí mọ́lẹ̀ ní orúkọ Jésù. Gbogbo agbára tó dè mí mọ́lẹ̀, ó yá mo tú ara, mo fọ́ yín dànù, mo fọ́ yín dànù, mo sì tú ara mi sílẹ̀, mo fọ́ yín dànù, mo tú ara mi sílẹ̀ ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín, àmín, àmín ní orúkọ Jésù. Ẹ ké hallelujah.